¡Golazo! ¡Gol! Marrelli. À frente, à frente, à frente, à frente, é rapidinho. Passa rápido, passa rápido. Velho, o cara nem Passa rápido. Vai, Sandro. Vai, Sandro. Vai, passa rapidinho. Vai. Calma aí, alguém tem que vir. Vai. Passa rápido aqui. Vamos lá, gravação aqui, ó. Passa, desce, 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 sobe, cara. Rapidinho. Só rapidinho, compadre. Golaço! Gol! Na rede! Golaço! Gol! Na rede! Golaço! Gol! Na rede! É, futebol de base não tem isso, que é só molecada, né? Gol! Na rede! Golaço!